L'heure des vaches. L'heure des vaches, le jour baisse, disait l'aïeul aux engagés. Les uns lourds, les autres légers, ils s'en allaient dans l'herbe épaisse. Là-bas, au bout du champ, où remuaient, parmi les brousses, les vaches russes que dorait le soleil couchant. Alors les engagés criaient: Viens-t'en, viens, viens-t'en, viens, qu'est vache, qu'est vache, qu'est. Et d'un pas pesant et rythmé, les bonnes vaches s'en venaient. Elles venaient, faisant sonner leurs sabots lourds dans une rayonnante marche, ainsi que du soleil éparpillé qui marche, élevant leurs yeux de velours. Voici la noire, la barrée, la rougette, la douce peau, et Satin, reine du troupeau, dont les croupets rondés dorés. Viens-t'en, viens, viens-t'en, viens, qu'est vache, qu'est vache, qu'est. Et les vaches venaient d'un pas lent et rythmé. Elles avaient, parfois, des grands airs triomphants. L'orgueil se levait-il sous leur tête vivace, car elles ont leur part dans l'espoir de la race, les vaches dont le lait a nourri nos enfants. Les bonnes vaches maternelles, les bonnes vaches à l'œil clair, savent-elles que ceux dont le pays est fier, nos filles et nos fils, seraient moins beaux sans elles? Dès que le tendre viril montre sa frondaison, savent-elles qu'on songe à les mettre en package, près de la source blanche où rit un vert bocage, et qu'on parle souvent d'elles dans la maison? Savent-elles qu'on parle d'elles, qu'on les aime, que dans la plaine où vont les moutons et les bœufs, on leur regarde avec soin les coins les plus herbeux qui gonfleront leurs pieds d'un lait pesant de crème? Viens-t'en, viens, viens-t'en, viens, qu'est vache, qu'est vache, qu'est. Et les vaches venaient d'un pas lent et rythmé. Alors le troupeau s'isolait et bonnement se laissait traire, tandis qu'au fond de la chaudière s'élevait la chanson du lait. Et mon aïeul, alors, rêvait aux laiteries, où la crème et le beurre à l'ombre sont placés, où dans la grande armoire, au panneau lambrissé, trône le lait au fond des terrines fleuries. Viens-t'en, viens, viens-t'en, viens, qu'est vache, qu'est vache, qu'est. Les vaches s'en allaient, d'un pas lent et rythmé. Sur les champs assoupis, déjà tombait la brune. L'heure des vaches était passée, une à une. Dans l'ombre, elles prenaient le sentier bien connu. Leur dos s'élargissait dans le soir ingénu, et leurs cornes semblaient le char blanc de la lune. Alors, la nuit venait, le toit, le bois, le pré, tout se taisait soudain. Seul, d'un clos éloigné, vibrait encore le chant sonore et cadencé. Viens-t'en, viens, viens-t'en, viens, qu'est vache, qu'est vache, qu'est. Le fruitage. Maison, te souviens-tu de ces heures joyeuses, où quand la fraise était mûre dans le ravin, sous la clarté des aubes radieuses, quand la brise était chaude et forte comme un vin, les filles s'en allaient au fruitage. En corsage d'indienne et jupons de coutil, elles faisaient le tour du bois de mi-portage et gagnaient la savane auprès de la bâtie. La chaudière où le fruit s'entasse dansait entre leurs doigts, et le bruit des seaux et des tasses sonnait clair dans le fond des bois. Elles étaient rustiquement vêtues, un grand chapeau trônait sur leurs cheveux châtains, et leurs formes semblaient des formes de statues vivantes dans l'éclat des firmaments lointains. Elles chantaient, riaient, parlaient, riaient encore, et cela remuait les esprits des buissons. La nature écoutait, parmi l'écho sonore, monter leur rire frais et vibrer leurs chansons. Ah, qui dira comme elle était belle, ces femmes d'autrefois,
Ces femmes sans ruban, ni satin, ni dentelle, qui dira comme elles étaient belles quand elles s'en allaient au bois? Lorsque la chaudière était pleine, que leurs pieds semblaient un peu transis, elles quittaient la savane et la plaine et revenaient par le chemin de Recorsi. Elles redescendaient, joyeuses caravanes, foulant d'un pied léger les herbes du gazon. Leurs mains laissaient tomber les parfums des savanes et l'odeur des fruits mûrs inondait la maison. Mais en vain les tiges plus drues offrent d'autres éclosions. Vous êtes disparu, on ne sait que vision. Qu'autrefois les fraises mûres rougissent le bord des buissons, les champs ont les mêmes murmures et les bois les mêmes frissons. Les chemins ont les mêmes roses, les jours ont les mêmes parfums, mais vous ne voyez pas ces choses, puisque vous êtes des défunts. Par la mort vous faites atteinte, vous sommeillez dans la nuit du trépas. Vos yeux se sont fermés, vos voix se sont éteintes, et les sentiers n'ont plus la trace de vos pas. Chaque soir, les troupeaux descendent les ravines, les couchants pourprés dorent les alentours. De l'œil humain ne peut voir vos formes divines se dessiner au fond des prés aux verts contours. Le jour n'éclaire plus votre beauté rustique, la douceur de vos fronts, la grâce de vos corps. Nous ne vous verrons plus, paysanne antique, dans votre falpala et votre juste au corps. Mais nous reconnaissons vos notes cristallines et vos pas dans les bruits que la nuit fait pleuvoir. Votre grâce demeure au versant des collines et vos charmes épars flottent dans l'air du soir. Et vous régnez aussi, belle et jeune femme, dans la vieille demeure au tranquille horizon. Car l'âme du foyer est encore de vos âmes, et votre souvenir plane dans la maison. L'heure des poules. Ma grand-mère aimait les volailles. Elle en élevait dans ce cours et leur faisait faire ripaille avec 1000 grains d'alentour. Elle avait des canards sauvages, dédaigneux d'être citadins et qui commettaient maints ravages dans la salade des jardins. Mais c'était surtout à ses poules qu'elle donnait le plus de soin. Elle en avait presque des foules, étant qu'elle ignorait combien. Des grises, des blanches, des noires, de tous les poids, pour tous les goûts, col argenté, rabat de moire, et tête d'or ou tout pérou. Elle aimait surtout les couvées, des tout petits, qui vont sautant après leur mère retrouvée, et dont le jaune est éclatant. Et ma grand-mère, les mains pleines, pour calmer tous ses appétits, disait, en leur jetant des graines, petit, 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 petit. Ils accouraient. La même chose se répétait soir et matin. Le jour brillait sur leurs pieds roses et sur leurs plumes de satin. Je vois encore en avalanche de fraîcheur et tissu léger les frissons de la coiffe blanche que le vent faisait voltiger. Toujours avec le même geste et le même sourire doux, cette femme à l'âme modeste, petit poulet, venait vers vous. Mais pendant que sa collerette dans le vent défaisait ses plis, grand-mère, de sa voix fluette, disait « Petit, petit, petit ». Le puits, étrange puits au gond chantant, tu ressembles au vieux costume qui semble fait de brume
qui sont couleur du temps. Mais tu gardes encore de ces grâces charnelles qui te donnaient un gai maintien. Tu conserves un charme ancien, tel un aveugle aux brillantes prunelles. Que de secrets tu pourrais révéler si le mot jaillissait de tes pierres encloses. On apprendrait de toi de délicieuses choses, pauvre vieux puits, si tu pouvais parler. Tu nous dirais, nous contant maintes histoires, te souvenant des gloires de ton eau, que le jeune engagé, qui se croyait fort beau, s'y reluquait quand il y venait boire. Parlant des jours où l'été t'a souri, tu nous dirais que dans ton clair mirage, en secret la fermière a contemplé l'image des jeunes laboureurs au teint vif et fleuri. Oh, puis, qu'un lent abandon va détruire, témoin de tant de jours heureux qui ne sont plus, de tous ces fiers aïeux maintenant disparus, que n'as-tu conservé la grâce et le sourire? Que ne fais-tu revivre en robe d'organdi les filles qui cousaient leurs jupes en surjette, les aïeuls portant une coiffe à gorgette, et les mères sombrant dans leur Garibaldi? Vision. Un soir, c'était le jour des morts. Il faisait déjà nuit. Le vent soufflait dehors, se ruant sur le toit comme sur une cible. Seul dans la maison, sous la nuit impassible, j'écoutais les échos qui montaient du passé, regardant les portraits dans leur cadre effacé. Alors j'ai vu surgir du fond de la nuit pâle, marchant l'un après l'autre, mes aïeux. Un châle à longs longs, une coiffe enrubannée, et puis un falbala fait de profonds et larges plis. Voilà ce que portaient les vieilles. Et les hommes avaient un grand habit fait d'étoffe qu'on nomme étoffe du pays. Ils se sont approchés. Un à un, je vis qu'ils étaient endimanchés. Comment dire la joie éclairant leur visage? Comment dire l'émoi que le respect dégage? Calme prunelle, large et solide front, où les rides de l'âge ont marqué les affronts. Regard franc, noble main toute répétissée, sainte main combattant des batailles passées. Ils s'arrêtaient devant chaque objet, tour à tour, et je voyais briller dans leur regard l'amour. Alors l'un d'eux, tournant vers moi sa tête blême, les morts savent connaître qui les aime, me parla doucement. La force en notre chair renaît. Dieu nous permit de revoir les lieux chers où nous avons connu les charmes de la vie, où notre âme, autrefois jeune, ardente et ravie, a connu la tendresse, l'amour, a souffert. Voici la porte avec son lourd bâton de fer, qui dans le bois étend sans cesse son usure. Voici le poêle ancien, la table et l'embrasure, la fenêtre où l'œil confiant et chercheur chaque soir épiait le retour du faucheur. Voici la table où se rompit le pain des noces, où la récolte offrit ses richesses précoces. Voici le berre, auguste et triomphant, où chaque année apparaissait un autre enfant, et les pleurs inondaient sa figure blêmie. Alors j'ai dit, je suis, ô grand mort, votre ami. Dites-moi ce que vous regrettez le plus. Dans la tombe où vos corps demeurent confondus, de quelles visions sont faites vos pensées, et de quels souvenirs vos âmes angoissées ont-elles à secrète et forte obsession? Et le mort répondit avec émotion, nous aimions le labour qui creuse dans la plaine, les houles d'une mer immobile et sereine, où flottent les épais cheveux d'or des hippies,
soulevés par le grand vent de notre pays. Nous aimions le retour du printemps, les semences, qui donnent aux sommeurs soudain des bras immenses et les rendent pensifs comme des conquérants. Nous aimions le soleil et ses feux dévorants. L'été, charme des yeux, longue et brûlante fête, qui, comme un vin parfois, nous fit perdre la tête. Les matins radieux brillant dans les sentiers, les coteaux éblouis, les brousses, les haugners, les charges de foin mûr éblouissant la grange, la paille blonde qui sur la route s'effrange, et les moissons, oh, cette ivresse des moissons qui nous a fait courir dans le sang des frissons. Parfum, rayonnement, éclair de la faucille, s'élargissant jusqu'au faîte de l'horizon. Amas de grains mûris retombant en foison, mer d'épis, fleurs d'or qui chantent et qui scintillent. Enivrement divin qui troubla la raison. Mais rien de tout cela ne valait, ô ma fille, le bonheur de rentrer le soir à la maison.